Ayo bang, abang dong main dong bang, saya mau joget nih bang. Ngapain? Ngapain ya? Pantun lagi bu ya. Habis pantun saya dah. Habis pokoknya. Bayar. Oh iya juga ya. Bu, mangga bukan sembarang mangga. Cakep. Mangga ini. Bangga bukan sembarang bangga. Cakep. Udah yang kayak gini saya. Iya. Thank Iya, tadi kan begini jalan. Mau lagi dimasak.